Saludo na nos friends di Facebook i tambe nos viewers nan riba YouTube. Shonnan, awe tambe nos tin otro video interesante, importante. Nos bai trata e parti di desishon pa vakunashon i tambe preparashon. So, nos tende tin bisa, tin un informashon, ban bisa, kontradiktorio riba media sosial. Pa kolmo, informashon ta kambia pa minüt. Nos bai buska informashon, tin ora, te ora nos ku bai sigui riba dje pa siguiente dia kaba, tin ora nos ta mira e informashon a kambia, no? Pa kolmo, tin informashon kambiando mundialmente, hendenan muriendo tantu pa COVID-19, variantenan mutando ku frekuensia, tambe pa parti di vakuna, ke men nos ku bai trata un parti general di e siklo ku nos ta pasando den aki, ke men no nos tin ku bai tuma e asuntu, na modo di bisa, un tiki mas na serio, pero pa nos hasi, nos mester tin mas informashon, nos mester tin mas informashon, informashon ku ta trata, ban bisa, tur e bandanan nesesario. So tin nan ku a vakuná, tin nan ku ainda ta disidí ku nan ta bai vakuná, tin nan ku ya kaba sa ku nan no ta bai vakuná. Pero no nan tur tres mester di e informashon nesesario. Anto, si nos ke bai trata riba e parti di e video aki, no? Ke men di hopi importante pa nos tin informashon ku nos por apliká den e fasenan ku nos a menshoná. Awor, bon, e video aki no ta un video pa krea pániko ni mas insertidumbre, e mas informativo, preventivo, anto tambe preparativo, ke men di hopi importante, no? Pasobra kisas tin kosnan pisá ta bin den nos direkshon. Nos a menshoná variantenan kaba, ke men di nos tin ku pone mas enfoke riba e base di prevenshon. E persona ta karga informashon, ban bisa, un tiki frágil, delikado, pero tambe ta ku un tiki speransa pa nos por apliká, pa nos por yuda kurpa. So, si nos wak bon, tin hopi morto kuminsá kai, ke men di, mi pueblo, nos tin ku ban tuma e asuntu aki hopi mas na serio, mas bisa kaba aplikando ban bisa konosementu. So, hopi hende bin ta puntra mi persona ki nan tin ku hasi, pero e idea ta ku nos no ta enkurashá pa bai vakuná, ni nos no ta desenkurashá pa vakuná. E idea ta asina ku nos ta duna informashon ke men di so, si nos wak bon, medida so no ta bai yuda, so mester ser kombiná pa atendé tambe ku inteligensia, ke men situashon a ta i ta kreando mas divishon den nos pueblo, ke no ta falta hopi pa djis esnan ku vakuná ta kuminsá kulpa esnan ku no a vakuná òf no ke vakuná i viseversa. Pasobra ta dependé ku e krísis, e media, e medidanan, desaroyonan, ku pandemia mes ta sigui su desaroyo mundial, esaki por bira ku nos ta kue den e direkshon ei. Dikon? Pasobra esnan ku vakuná por kuminsá bira asintomátiko, ke men no tin síntoma, i lo bisa ku ta nan ta sigui plama e virus. Esnan ku no a vakuná lo bisa esnan ku a vakuná komo ku nan no a vakuná, ta nan no ke pa yuda kaba ku e pandemia. Ke men di nos tin ku evitá pa nos haña nos ku konfrontashon aki, ku divishon aki, ke men simplemente nos tin mester kuminsá respetá, permití kada próhimo su eskoho, su desishon. Anto informashon no mester ta di un banda so si, pasobra si nos ta kore parti di époka di sí ku no, slotverklaring, referendum, so bai drenta eseinan, pero komo sea, e realidat ta, segun kada hende su entendimentu, su libertat di eskoho, lo tin ku hasi nan propio eskoho, ki nan ta disidí ku nan ke bai hasi. Úniko kos ta, e no mester ta a base di preshon, manipulashon, miedu, inseguridat, ke men di ni pa sigui e maná. Ora nos bisa sigui maná, ke men esei ta nifiká pasó el a bai mi tambe bai. No, e kon ta funshoná asina. Ke men di hopi bia nos tin ku buska pa nos mes, ke men di e pa nos hasi nos bon eskoho, pasobra ya kaba tin hopi hende diskutiendo, tumando otro na malu, otro ta kritiká, husga, kondená, kompará, te asta nos ta tende amistatnan ku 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 di añanan ku ta tuma distansha fe otro paso nan no ta haña otro den e asunto aki di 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 bakuná si òf nò, e diferensia di opinion. P'esei e diskushonnan si nos wak bon aktualmente no nos ta partí den tres grupo ku kore mi tur e tres gruponan aki nos tin ku respetá otro pasobra semper lo tin esnan ku ta bai bakuná, otro ku ainda no a bakuná, anto otronan ku lo no bai bakuná. Keme miéntras tin informashon pa esnan ku ainda no mester tin informashon pa esnan ku ainda no a bakuná, anto ku ta disidiendo ku nan ta bai bakuná plus pa esnan ku tambe a disidí kaba ku nan no ta bai bakuná. Ke pero no tin informashon ni asta pa esnan ku a bakuná pasobra ke remishonnan mester tin indikashon pa esnan ku a bakuná tambe pasobra ainda no ta kla. Ke men di p'esei nos a bisa e e grupo nos tin nos por dividí den tres grupo ku a bakuná, hendenan ku ainda ta duda ku nan no sa ki nan nan tin ku hasi. Antes nan ka pone pia abou kaba ku nan sa ku hamas la no la no nan lo no bakuná. Pero outomátikamente ta bai keda tres grupo pasobra esunnan ku ta duda sea tin ku keda sin bakuná òf nan tin ku bai bakuná. Nan tin ku nan tin ku tuma un posishon komo sea. Anto rei ta bai keda dos grupo ke men nos tin ku sa ki tin ku sigui hasi pa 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 nos sa ora ku nos a kaba bakuná tambe i tambe kiko tin ku hasi ku si nos a disidí ku nos no ta bai bakuná. Ke men hopi importante pa nos sa esaki pasobra si nos wak bon shona lokalmente nos tin preshon pisá riba e parti di salubridat, zusternan trahando extra, brudernan ku por ta no ta dedikando tempu na nan famia pasobra nan tin ku traha oranan extra. Wak tambe pa nan bira malu. Hopi dòkternan ku man na kabes tambe. Pa kolmo di mes, komo sea, keremi, mas hende malu, mas hende hospital ta bira mas gastu, etcetera, etcetera. Pero nos ta dominá e parti, nos ta bai drenta den dje. Pero hopi importante si pa nos por si nos wak bon shona otro un kos, no? Den den komparashon ku algun otro lugánan na mundu, nos ta bayendo hopi bon. Nos no mester bai buska mas problema berdadero pa nos kurpa. Ke mi idea general, si nos wak bon, akaso no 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 ta pa nos ban traha riba prevenshon, evitá krísis na CMC, anto evitá mas morto? T'esei ta e e parti krusial ku nos tin ku pone enfoke riba dje. Ke men no tin sufisiente informashon riba konsientisashon berdadero komo e parti di ku nos ta bai konta atendé ku nos sistema inmune. Pasobra keremi ku bakuná òf no bakuná, tu tur dos grupo tin ku pone enfoke riba e sistema inmune. Ke men di mester tin pa nos sa kiko di e parti di e alternativanan, kiko pa nos usa, kiko pa nos keda sin usa, pasobra nos no ta kontra dòkter, Nos no ta kontra remedi ni kontra bakuna, pero promé ku nos sigui informá, laga nos trata di un par di punto akinan. Pasobra e rekomendashon, un promé rekomendashon so nan apliká pasenshi pa trata na skucha e splikashonnan kompletu ke men di, pasobra pa kolmo ya kaba tin hopi insentridumbre, duda ta haltu den pueblo mundialmente, no tin transparensia, pasobra nos ta mira hopi kos, hopi video, hopi informashon. Hasta tin bia kontradiktorio. Pero si nos wak bon si ta natural, hende tin ku buska informashon ora no tin sufisiente informashon pa nan mes òf ora situashonnan ta ta no ta stabil manera nos ta den aktualmente. So kòrda bon no, nos a bisa un kos hopi importante defe den prinsipio di asuntu di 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 pandemia akinan, kere mishonan vírus no ta bakteria. Nos ta tra papia kinan di mundu di mikroorganismo. Tin diferente mikroorganismo. Ke men tin sierto virusnan ku por mira un bakteria manera tres 300 bia, 500 bia mas grandi. Ke men nan ta mir'é manera un reus. Si nos wak bon den pelikulanan, ta hendenan studiá mester bai masha kos ku masha protokòl mes pa atendé ku virus, pasobra den un kamber di virus tin diferente porta ku bo tin ku pasa pa bo limpia bo kurpa, purifiká. Nos a mira esei nan hopi bia den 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 pelíkula. Ke men si nos wak bon hende mester ta studiá, siña pa atendé ku virus. Nos aki fo haña nos haña nos kuné. Awor nos tin ku siña tambe kon pa pa atendé kuné. P'esei nos a bisa no no nos nos ta partí den tres grupo. Awor nos ke ta egoista, nos ke tin informashon al kaso balansá pa tur tres grupo. Ke men nos ta bai menshoná guia ku rekomendashon pa bakunashon. Paso e parti ei tambe tin su parti promé, e tin su parti despues, anto durante mi ke men anto e tin su parti despues. Ke men promé ku bakuná, por ehèmpel, un hende mester hidratá su kurpa, esei ta nifiká bebe sufisiente awa, si ta bon tambe nos ta limpia tripa, ahustá alimentashon, pasobra pa e époka ku nos ta den aki kere menshoná, nos por keda kome e mesun kosnan. Nos nos kurpa mester ta fuerte pa por si akaso nos haña nos ku kualke kos imprevisto pa relashoná ku nos salú, nos tin e forsa dje kurpa pa kombatí. Un dje ku nan tambe ta bon pa nos hasi maske ta tres dia promé pa bai den solo, maske ta dies, diesinku, binti minüt asina aki, tambe pa hasi uso di sierto vitamina, mineralnan, wak pa e kurpa no ta hanshá di strès. Esei tambe ta hopi importante. P'esei nos a bisa pa buska informashon ya si nos ta disidí ku nos ta bai, nos ta bai trankil, ku konfiansa. Anto durante bakuna ta hopi importante pa nos tala rosea di nanishi saka di boka pa nos no distraí ke men di pa nos keda enfoká riba lokual ku nos ta bai hasi. Un kos si ku nos por bai hasi, nos por bai ku un buki òf via nos telefòn. pa nos lesa durante e espera di diesinku minuut ei pa nos ta trankil. Anto den kasonan ku por evitá antibiotika, esei nos tin un papia ku nos dòkter, pasobra kere menshoná promé liña, antibiotika ta mata bon ku mal bakteria tur dos, promé liña di defensa ta nos tripa, ke men asta pa asistí bakuna nos tin ku atendé nos tripa. Esaki nos por chèk un video ku mi persona pone tambe tokante di tripa. Anto tambe tin un otro un video di importancia di uso di laxante ke men prugashi pasobra tin hopi hende ku tin miedu di usa laxante hopi hende miedu di usa prugashi pero kere menshoná e mester ta laxante natural prugashi natural ke men nos wak e dos videonan ei di tripa sea riba Facebook of riba YouTube tambe nos ta haña e videonan aki ku nos por Ban bisa tene kuenta kuné riba YouTube. Laga nos wak si nos ta pone e YouTube nan. Ya nos ta wak ta Greg Martes ku Prevenshon Real. Nos por hasi friend request riba e dos nan ei. Pero un di nan soshonan, tur dos nos ta transmití meskó. Nos ta pone informashon riba tur dos. Pero nos ta rekomendá si pa like e page Fundashon Prevenshon Real. So despues nos ta bai kuminsá transmití riba e page i tambe nos ta mira den pantaya un un email unioncibernetico at hotmail dot com esei ta pa hendenan ku ke sigui charlanan ku nos ta bai tin den futuro kursonan tambe ku nos ta bai tin online ke mester nan ta pa hendenan di Aruba, Boneiru, Hulanda, Timbuktu, Bora Bora tur e kamindanan rònt mundu nei ke mendi ku tin hendenan ku ta papia papiamentu nos ta bai tin diferente tópikonan importante interesante pa nos hendenan ke nos por tuma e e datosnan ei ya asina nos ta sigui e informashonnan ki charlanan ku ta bai tin. Sishonan despues bakuná tambe ta importante pa no abusá di alkohòl, so alkohòl ta derivato di suku, pa kolmo nos tin ku evitá ekseso di suku pasobra e ta baha e sistema inmune, anto alimentonan ku demasiado vèt tambe nos tin ku wak pasobra kere mishonan tur e kosnan ku ta pone kurpa den krisis tantu ku nos a bakuná òf no bakuná nos tin ku pone enfoke riba nan. Pa nos mantené un un alimentashon sano, Ku mas fruta, berdura. Si lo tabata bon, si nos haña chèns, ta bon pa nos hasi kambionan 3 luna promé ku vakuná. Dikon? Pasobra e alimentashon ku vakunashon ta sinónimo, ke men di ora nos pasa un vakuna, e ta bai stimulá e sistema immune pa e aktivá e sistema, ke men di ta bai ranka fo'i nos. Anto nos kurpa mester prepará pa ora ku aktivá e sistema immune, tin vitamina, mineral, enzima, ke sea, pa e sistema traha bon. Abo so si e aktivá, anto nos kurpa no ta fuerte, e ta bai ranka hopi duru, e ta bai desbalansá e kurpa. Ke men alimentashon ta hopi importante, maske no nos no ta skucha ser bisá, òf tin ora nos por ser skuchá hasta kontrali bisá, pero nos tin ku pone enfoke riba e parti di alimentashon aki sigur sigur, paso anto ku kuido di kurpa, paso esei ta promé liña di defensa di kurpa. Bo tin grupo tambe, e rekomendashon pa hendenan ku no a vakuná òf no ke vakuná, esakinan tambe tin promé, durante periodo di espera pa tuma desishon, anto tambe despues ku a disidí ku no ke vakuná tambe. E reglanan di oro serka tur e dos gruponan ta mantené distansia sosial. Esei ya nos ta hopi di dje kaba. Esei tambe, si nos ke sa mas tambe algun detayesnan, nos por check un otro un video tambe, tantu riba YouTube komo riba Facebook, ta ora nos kaba di skucha video aki ku ta trata di funshon i uso di tapaboka. Nos ta trata diferente aspektonan relashoná ku tapaboka, pero tambe e parti di importante ku nos mester tene kuenta kuné, ke men di tin distansia sosial, e parti di tapaboka, pero e parti di laba man, nos tin wak tambe nos ta keda pone nos man, ser konsiente, shonnan, di e man. No, no djis laba man pasobra nos ta tende laba man. Prinsipalmente nos mester ta konsiente, pasobra ora bo ta e man por hiba un parti di e kontaminashon na kara, aparte di otro kos, no? Pero nos tin ku tene kuenta ku esei ta bon pa nos buska informashon tambe, siña konosé maske ta kosnan básiko di kurpa pa apliká tur loke ku ta nesesario pa mantené salú general. Shonnan, salú general nos tin ku traha riba dje. No paso tin viro, paso tin hopi hende ku kolesteròl, preshon, suku, problema di kurason, etc. Tur sorto di kondishon, ke men nos tin ku traha riba mantené e salú general, ke men pa nos kuminsá traha mas responsabel ku nos sistema immune. Esaki nos bai tin, ta kere nos bai asistí esaki ku otro un video ku nos bai amplia mas riba esaki, so nos bai trese un poko di dato. Por ehèmpel, algun un tip inisial: nos tin hopi hende ku ta stoom kaba, ku nos stoom diario. Tambe nos por Google e palabra neti pot, manera nos ta papia neti pot òf yala neti. Esei tambe ta un device, laga nos yama asina aki, ku bo por usa pa bo limpia bo sinus, ke men ta netamente un di e promé kamindanan ku e virus por bai. Nos por bai Google, nos ta wak kon ta us'é, tur eseinan. Tin un protokòl, laga mi yama asina tambe, ku nos por hasi ku ta vitamina C flush. Esaki ta un marka di vitamina, shonnan, ta un proseso ta. Nos por Google esei tambe, vitamina C flush, anto na botika nos por kumpra kloruro de magnesio. Kloruro de magnesio tambe ta un tiki marga si, pero tin hopi benefisio. Esei tambe nos por check. Kòrda pa nos hasi uso di laksante, shonnan. No tene miedu di usa laksante, pasobra nos ta papiando di laksante natural. Esei tambe nos por check un video ku yama "Importansia di uso di laksante", ke men prugashi. Nos a duna hopi indikashon pa hendenan ku a yega haña mal eksperiensia ku laksante, òf tin miedu di usa laksante, òf masha tempu no usa laksante, òf nunka no usa laksante. Kere mi nos tin ku check e video, pasobra nos ta trata na kubri tur diferente puntonan den dje ku relashoná ku e parti di limpiesa di tripa. Awor bon, nos tin e video di tripa tambe ku nos por wak. Ta bon tambe pa nos usa hasi uso di suplementonan, ke men multimineral, multivitamin, pa nos tin nos vitaminanan, mineralnan. So awendia hopi kuminda ta demineralisá. Nos por usa vitamina D3, nos por usa zinc, vit extra vitamina C tambe. Esakinan tur tin nan protokòl, shonnan. So e video muchu largu, nos bai splik'é, mi ta kere den un otro un video. Kòrda bon shonnan, e parti di solo tambe no keda sin bai den solo, ta diesinku 20 minüt so, sikiera kada salta dia, paso solo tin hopi ke ber ku nos sistema inmune, ku nos bakterianan riba nos kueru, kon nos metabolismo, ku nos funshon di kurpa, paso e kurpa ta diseñá pa bai den solo. Si mester tambe, nos por mantené nos balanse hormonal, paso tin nan den premenopausia, òf den menopausia, nos kabayeronan tambe den preandropausia, òf den andropausia, ke men nos por hasi uso di restablesé, mantené nos balanse hormonal. E parti di tripa nos ta keda pone pasobra kere menshoná esei ta nos promé liña di defensa pa nos salú general. Hopi importante tambe pa nos bebe sufisiente awa. Sufisiente awa ke men 1,5 liter pa 2 liter diario. Pasobra awa ta hasi hopi kos, no? Ta yuda ku nos proseso di digerí kuminda, e ta fria kurpa, e ta transportá tur nutriente pa e sèlnan, e ta saka shushi for di kurpa, e ta fria kurpa. Ke men awa ta manera un milager pa kurpa, tambe un tipo di remedi natural pa kurpa, ke men nos tin bebe sufisiente awa. Anto, e esakinan nos ta kombiná nan. Son nan so ta tra. E alimentashon mester ta bon balansá. Kiko un alimentashon bon balansá? Un alimentashon bon balansá mester konsistí di tur shete nutrientenan ku nos mester tin. Pero esakinan ta kambia, laga nos bisa na hulandes, ta kambia e verhouding, paso ta dependé kon nos ta traha. Tin hende ku ta kana hopi, tin hende ku ta sinta hopi, tin hende ku ta traha trabounan pisá, blòki, koba kant'i kaminda, mester mas tantu karbohidrato. Pero en todo kaso, shete nutrientenan. Ta proteina, karbohidrato, fruta, berdura, trigo, grano ku cereal ta kai den mesun kategoria, pero ta hopi bon pa nos wak si nan ta orgániko. Nos ta haña e bon tipo di vetnan tambe. Tin kuater tipo di vet. Nos ta bai trata nan den video akinan. Pero nos tin ku paga tinu riba vet saturá, ke men pa nos no usa vet. E palabra mes ta bisa, ta keda pegá, ta saturá. Anto ku transvet, esei ta mas pió, pasobra ta tapa tur nos adernan, keda pegá den paden di nos adernan. Anto, un di e nutrientenan ta awa, pasobra e otronan aki ta funshoná sin e awa, ke men di esei ta forma e shete nutrientenan ku nos mester tene kuenta kuné. Otro punto nan keda konektá ku tera. Nos a papia esaki pa hendenan ku ta sigui mi persona su informashonnan. Ta bon pa nos keda den kontakto ku tera, pone nos planta pia den tera, mishi ku mata. Pa hendenan ku ta pensa ku esaki no ta hasi nada, anto ke sa mas, nos por Google òf nos ta pone den YouTube e palabra grounding òf earthing. Grounding òf earthing, nos ta haña ban bisa informashonnan sientífiko kon pasobra nos ta supou di mishi ku tera, nos mester ta supou di ta planta, mishi ku mata, mishi ku tera, eseinan di mes awor aki ku evolushon hopi hende ta haña oportunidat, pero kere mi ke ta bon pa yuda e sistema inmune. Anto, hopi importante shonnan pa nos detoksifiká. Detoksifiká ta nifiká saka shushinan bieu ku ta skonde den nos kurpa, ke mínimo nos mester detoksifiká un bia pa aña, ku ta ideal. Si ta bon, nos ta hasié 2 bia kada 6 luna. Esei tambe tin un video ku nos por wak tantu riba Facebook komo riba YouTube, un video ku nos ta splika amplio riba asuntu di detoksifikashon. Hopi importante, shonnan, ta bon pa nos mantené tur e stapnan aki, tur e pasonan aki, mientras ku tin pandemia, anto tambe despues di pandemia. Hopi importante, pasobra e idea ta ku nos mester keda informá nos mes, motivá, stimulá hendenan pa nos ban krea un kultura di salú. Ke men no pa e okashon di virus aki so, pasobra ora bon tin manera nos a menshoná, tin hendenan ku mas kos, nos mester ta prepará, e kurpa mester ta prepará pa kualke kambio imprevisto ku tin, anto e kurpa ta fuerte pa e atendé ku tur e ban bisa kosnan, kambionan ku por tin, no? So si nos wak bon, shonnan, bida ta entre matris ku kelder, loke ku nos ta yama mei mei ta keda na nos. Anto un di nan Ta e parti di salú aki sigur. Ah, papiando di esaki no, rekomendashon pa pa paso tin bai tin akshon den bario. Ta spera ku esaki yega na orea di esnan ke tin ku yega. Paso ta bon ku awo nos ta bai den bario pa asuntu di bakuna. Nos probechá tambe duna informashon, instruí riba prevenshon tambe. Hopi importante ke men di kon kuminsá planta, plantashon mas agresivo pa nos propio alimento. Esaki mi ta kere tin programanan tambe ku nos a tende ku ya kaba tabata tin andando, pero pa wak nos tuma esaki mas na serio, enton pa tambe pa wak den region unda nos ta haña fruta ku berduranan mas barata, paso manda hende kome mas salú no por ta nifiká mas gastu, pasobra no ta kada hende su situashon ta mesun ko. Ke men si nos por yuda e pueblo pa haña fruta, berduranan den den serkania akinan mas seka, to tambe tambe e kosnan ku nos por kultivá akinan na Kòrsou ke men hopi importante tambe pa nos uso di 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 yerbanan komo prevenshon. So tin hopi kosnan, tin gember, lamungras, oregano, Blachi di sorsaka en neo tur e ku nan tin, pasobra nan tur ei tin nan funshon terapéutiko. Nos mester bai buska nan pa bebe ora tin algu so, pero si nos tin un kultura di usa nan den nos kultura di salú, nan ta yuda inmensamente pasobra nan tin nan funshon terapéutiko. Pasobra e idea ta pa nos tuma akshon pa krea un mentalidat pa prevenshon, ke men di tiki tiki e ora nos por yega na e parti di kultura di salú. Awor, tin hende por bisa, Greg, ta ki nos ta bai gana ke koi? P'esei nos a pone enfoke riba e parti kultura di salú, anto bon pa nos pasa e konosementu over pa nos muchanan ku keremi nan ta hopi pèrdí riba asuntu di tene nan kurpa. Hopi anto, no tur ora, no tur, pa generalisá, pero hopi mucha no sa kiko nan tin ku kome, nan ta kustumá ku junk food, fast food. Mester sa ki ora ta ideal pa e okashon pa kome sierto kon anto kon ta atendé ku e kurpa ora kome nan tambe. Ke men esei ta e e kultura di salú. Anto ki nos ta gana? Si nos yuda anto nos yega na un bon kultura di salú, nos por kuminsá traha riba Turismo di salú. Ki ta turismo di salú? Ora ku nos kurasoleñonan, nos yu Kòrsounan ta sano, anto outomátikamente e mensahe ta yega ku hepa, e hendenan na Kòrsou ei ta sano, laga nos ban kura nos mes einan, laga nos bai hòspital einan, nos tin tremendo CMC einan ku nos por hasi uso di dje mundial, sa ku nos vishon ta yega dje leu ei, pero kere mi nos por hasié pasobra ora ku e. E responde yega otro tur caminda ke mester yega, hendenan automatica ta automaticamente ta cuminsa yega kinan. So nan kere mi paso nos tin cu traha riba e sistema inmune paso vacuna shete biyon di pico hende no ta facil. Anto nos ta bayendo slow anto cu ide cu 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 Ku chèns ku bakuna por kuminsá bira skars tambe, pasobra ya nos a kuminsá tende di di tres shòt ku di kuater shòt ku di sinku shòt, ke men nos no sa ki ta bai pasa. E idea ta ku nos no sa tampoko kon largu e bakunanan ta keda protehá nos, ke men di ku ki tempu ta bai keda pas'é konstante. Anto e pandemia kishenan kereme ta bai pa rato, en tin un par di luna so pa bai, kereme pasobra manera nos a bisa pa atendé ku Bacteria no ta fácil. Ke men di e idea ta pa nos pone enfoke pa traha riba e sistema inmuno pasobra nan ta bisando ku nada no ta garantisá, nada no ta konkreto. Anto pa kolmo otro punto shonnan, den lockdown, ora tin lockdown nos ta haña otro grupo ainda di diferente ban bisa kondishon. Tiene nan ku miedu, hendenan ku angustia, hendenan ku tenshon, hendenan ku strès, hendenan den soledat, hendenan den tristesa, pasobra ku ora bon tin hendenan ku ta evitá i bishitá otro, bo ta krea tur esaki, hendenan ku den depreshon, ha, anto esakinan tur tin ke ber ku nos imunidat, pasobra kere mi den tur e e e lokualnan nos a menshoná ei, tur eseinan ta emoshonnan. kondishonnan ku ta baha nos sistema inmune. Ta kere nos ta bai trata un un parti tambe den otro un video pro y kontra di bakunashon ke men kon nos ta asisti nos sistema inmune un tiki mas profundo. Ta atenshona nos tin un video tambe di salu general parti unu ku parti dos esei tambe nos por cheke riba YouTube nos por wak esei tambe. Shonnan ta bon pa nos kompartí e videonan aki hende nan kañele so nos por bai partié via WhatsApp di mes nos por partié ku nos frèntnan ku ora bon shonnan esaki ta pa próhimo pa nos kompartí ku próhimo pa nan tambe haña e informashon pa nan sa sikiera e kosnan básiko ku nan tin ku apliká nos por suskribí tambe riba e página di YouTube pa ora un video sali So no keda pendiente pa diferente videonan ku nos tin na kaminda, pero kòrda share shonan, kompartí, kompartí tantu riba Facebook ku riba YouTube, paso nos tur tin hopi friends riba nos nos page ku nos por kompartí kuné ya ta nan tambe ta sa ki nan por hasi e ora ei pa asistí yuda e e e kurpa antiki no ke men di Hopi importante ku nos por duna otro man. Si nos wak e bon kreando un ambiente, un kultura manera dje maribomba, abea ku vruminganan ku ta traha den union, ke men di den union mi ta kere nos ta bai logra bastante, ke men di ora nos kompartí tambe ku nos próhimonan. Sí, Shanam, ta spera ke e informashonnan aki a yuda pa nos por ban bisa aportá te kaminda nos por akinan ku nos konosementu pa nos yuda nos nos hendenan pasobra kere mi situashon ta kritiko nos no ta spera ke bai bira mas kritiko ku nos wak bon nos a bis'é na hulandes pa e pais ta hermetisch gesloten nan ta bisa na hulandes pa e virus akora bon shona e virus ta landa yega e tin ku bini Dor di biaheronan, sea via barku, avion etc. Esei ta kos ku nos tin ku pone punto riba dje, paso tin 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 variantenan, keremi e variantenan ta birando mas fuerte, anto tambe nos ta haña ku ora nan bira mas fuerte, nan sintomanan ta kambia, anto tambe nan ta pega mas lie, pasobra ora bo menshoná e viro, pa straño ku ta parse, e viro nos ke no ke mata nos, e ke biba, pero e ta usa nos pa carrier. Anto dor ke ta hasi asina agresivo, si nos kurpa no ta prepará, e tin ventaha. P'esei e video aki nos ta trat'ele pa nos pone mas enfoke riba e sistema inmuno. Laga nos buta e e e pagenan tambe, ya nos ta tuma nota di nan tambe pa nos por sigui e otro informacion, charla, cursonan cu tur eseynan cu nos ta bay tin. Shonan, ta spera cu e video ta yega, corda aplica e informacionnan, ya e ta bira nos experiencia. Keda pendiente pa e videonan cu nos a preminti y te proximo Union Cibernetico Real.